Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa untuk mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka dimanapun kalian berada. Jumpa lagi dengan saya Mardati selaku pengampu tutorial online mata kuliah wajib umum Pendidikan Agama Islam dengan kode MKWU 4101. Selamat datang di sesi keempat. Pada sesi keempat ini kita akan membahas topik tentang menumbuhkan kesadaran untuk taat terhadap hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun kemampuan yang diharapkan setelah mengikuti tutorial online ini adalah 1. Dapat menjelaskan pengertian hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala serta sifat-sifatnya. Yang kedua, dapat menyadari betapa pentingnya bersikap taat terhadap hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, dapat menjelaskan arti penting diutusnya Nabi Muhammad SAW dalam menyampaikan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, dapat menjelaskan kedudukan Nabi Muhammad SAW terhadap hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Empat kemampuan ini harus Anda kuasai sehingga dapat memahami materi dengan baik. Adapun sumber belajar utama yang dapat kalian akses dengan modul MKWN 4101. Silahkan pelajari kembali sehingga dapat memahami materi pada sesi keempat. Dan jangan lupa mengisi presensi, aktif dalam forum diskusi. Dan semoga kita semua diberikan kemudahan dalam mengikuti tutorial online ini. Salam sukses untuk kita semua. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.